Hello, my people. Good morning, good afternoon, good evening. It depend whenever you dey watch this video from. I don't know where you for dey watch this video. I don't know the time wey you take dey watch this video. Anywhere where you dey for this life, most especially when e be say you dey for abroad and you still dey experience some kind of family challenge. You still dey experience some kind of unnecessary or unwanted bad dreams for your life, dreams wey be say you no fit understand, or you dey feel some kind of heavy negative vibe for your life, for your house, and you see this thing wey dey my hand so, na dem dey call sage. Sage, dem dey call am sage. If you no know this thing, abeg try make you carry your phone, make you go Google am. Google am, make you know wetin this thing dey all about. Now, before I go first dey tell you wetin you fit use this thing for, or wetin the work wey the American wonder wey this thing dey do, before I first dey tell you, I wan first tell you the kind of things wey be say you go dey experience, wey be say you go make you do this thing. Now, some people dey wey be say they come from bad family. Some people dey wey be say they come from negative family. Some people dey wey be say even though say they come from good family, but in their own personal life, they dey experience bad luck, they dey experience bad energy. You understand? You go wan pray, you no go fit pray. You go wan do something, before you know, the thing don pass. Before you come dey remember, or before you come dey say, "Ah, why I die?" No, you be person wey be say you dey procrastinate every time. Abeg, go buy sage. You know say person come your house, person enter your house. After the person comot, you come notice say your energy, your power weak. You no fit come dey get up, you no fit come dey do things again. Na be say bad person don come your house. Use this thing take comot that bad spirit wey that person come your house. Use am comot am. This sage, dem dey use am take dey ward. It's called purifying, to purify your environment, to ward off evil in your house. You understand? To ward off evil in your house. How do you use this sage? I go show una the one wey be say I don first buy, how you dey use am. So na sage na dem dey call am, okay? I go drop the picture and I go drop the name. So this na the one wey be say I dey use. Anytime wey be say you wan pray, anytime wey be say bad person don come your house, you notice am say bad person don come your house. The moment the person comot, you notice your body just dey tell you say, "Abeg, just do cleansing, just do cleansing, just do cleansing." This is how you do the cleansing. All you need to do is to light a portion of it. When you light the portion of it, see am, e dey light already. E dey quick dey light well well. When you light the portion of, you just use am take rub all your body. Carry this sage like this, dey talk word wetin you no want. Say bad energy wey be say that visitor carry come your house, comot am. Bad energy wey be say if you pray the prayer wey you wan pray today, make the prayer for answer for you. Any evil spirit wey be say go hear your prayer and e go carry am, you take do what? Remember say na word wey you talk come out wey third party hear, na im native doctor dey tell you, na im dem take dey work against you. Na im spirit go hear, dem go use that. So deaf all the spirit ears, you know. When you use this thing like this, you don carry am as I dey do am, as I dey do am like this, make the fire for dey burn dey go. See, the more I do am, you go see say the thing dey catch more fire. Use am, carry am round your house. You too use am, you know, ward off. As you dey do am, you go dey talk all the things wey you no wan see, all the negative things wey you no wan see. Then after you don do am finish, you go relax, come do your prayer. There's a lot, there are so many things wey be say you go do. As a human being, dey spiritually inclined with your spirit. Know your aura, know wetin dey work for you and your family, your immediate family for your house. Know that kind thing wey dey work for you. So if you dey this life, you no dey use sage take dey ward off bad spirit away for your house. It's very, very necessary. If you be that kind of person wey be say dey carry friends dey near body, once they comot for your house, abeg use am take comot, because many people dey come people house, dey leave bad spirit for there. Abeg, if you get any question wey you wan ask for the comment section, drop your comment at the comment section. As I go also show you, you can get this thing to buy. If you want to buy it, you dey find where you wan buy am, drop your comment, I go direct you. My next video, I go tell you how you go see take buy am with other thing. E no mean all of these things dem dey Bible, they are not evil, they are not fetish. If you feel these things is fetish, please stay away from this video. This is not fetish things. These are things that our ancient father have been using, created by God. Okay, so you fit say, "Ah, I be Christian, if they come see me dey do am now, e go be like say I dey." No, no, my dear. This is how to clean evil spirit, bad energy away from your life using sage to ward off evil. Thank you. Let me know what you think. If you want to buy this thing, you can actually get it in Amazon. Yes, you can get it in Amazon. Dem dey sell fake one. Search well well, read well well, go through well well. Original sage. These are sage. Okay? I love you all. I remain blessed. Come back again for another beautiful ogbonge video. Last video wey we do, we see a lot of calls. People dey ask questions. Abeg, you wey ready to ask question, ready to take the instruction wey the person tell you. If you know say anything wey you see around me, say you feel say the thing dey fetish, abeg stay away. Okay? Once you don dey get double mind, say this thing no go work for you, e no go lie lie work for you. Na wetin you believe na e dey work for you. I love you all, and I remain your girl Juliana. Bye. Thank you.